Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube Privanista. Masih di sudut edukasi belajar mudah dan menyenangkan. Kali ini akan kita lanjutkan pembahasan dari buku Remen Basa Jawi kanggo SD atau MI kelas 5. Pelajaran bahasa Jawa merupakan muatan lokal wajib Jawa Tengah. Dan buku ini diterbitkan oleh Erlangga, dikarang Rustantiningsih, Sri Sunarsi, Im Trisyoto dan juga Trimo. Yang pastinya sudah sesuai dengan kurikulum saat ini, yaitu kurikulum Merdeka. Sebelum belajar jangan lupa berdoa agar diberikan kemudahan, kelancaran dan juga pemahaman. Untuk itu marilah sejenak kita berdoa bersama. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Oke ya, kita masih di bab 1 ya ini ya. Kita melanjutkan untuk yang belum dibahas ya. Jadi kita masuk di ulangan loro atau pertemuan kedua. Ya, pertemuan kedua ya, perbesar langsung ya. Jadi di sini nyimak pawarto basa krama ya. Jadi menyimak berita dengan menggunakan bahasa krama ya, basa krama ya. Retno, Kusno lan Tutik lagi sinau basa krama. Kus, aku ora ngerti iki mau tegese apa ya? Pocapan kang diwaca nalika miwiti berita. Kepriye ukarane rat? Kepriye ukarane rat? Kan Retno ya. Kados pundi pawartos dinten menika? Sekilas warta marak sowan sak ngajenge panjenengan sedaya, wangsulane Retno. Oh, kuwi to. Tegese kepriye pawarta utawa kabar dina iki? Sekilas berita utawa kabar bakal teko ing ngarepe kita kabeh. Ngono Ret, ujare Kusno. Bocah telu mau banjur ngrungokake pawarta sak teruse ya. Jadi Retno, Kusno dan Tuti ini sedang belajar bahasa krama. Kus, saya tidak mengerti ini artinya apa ya. Ya, perkataan yang dibaca ketika memulai berita. Bagaimana kalimatnya, Rat? Kados pundi pawartos dinten menika ya. Seperti apa berita hari ini? Sekilas warta marak sowan sak ngajenge panjenengan sedaya ya. Sekilas berita ya ada atau dipersembahkan ya di hadapan kalian semua ya. Jawaban dari Retno ya. Oh, kuwi to, oh itu ya. Tegese kepriye pawarta utawa kabar dina iki, artinya bagaimana berita atau kabar hari ini. Sekilas berita atau kabar akan datang di depan kita semua. Nah, begitu loh Ret, kata Kusno. Anak 3 tadi kemudian mendengarkan berita selanjutnya. Itu ya artinya dalam bahasa Indonesia. Kemudian yang A, mangsuli pitakon saka informasi nganggo basa krama. Jadi menjawab pertanyaan dari informasi menggunakan basa krama. Oke, ini ya. Saya baca dulu untuk bacaannya ya. Pawarto cekak. Sugeng injing para pamirsa, kados pundi pawartosipun dinten menika? Sekilas warta marak sowan sangajenge panjenengan sedaya. Kathah pawartos ingkang aktual, tajem lan pinarcaya sampun kula samaptakaken kagem panjenengan sedaya kalian kula Talita Salsabila. Menika jangkepipun pawartos. Oke, saya artikan dulu ya. Jadi pawarto cekak itu berita singkat. Selamat pagi pemirsa ya. Bagaimana berita hari ini? Sekilas berita ya yang marak akan saya sampaikan di depan kalian semua. Banyak berita yang aktual, tajam dan terpercaya sudah saya siapkan untuk kalian semua ya. Dengan saya Talita Salsabila. Inilah berita selengkapnya. Ya, seperti itu ya. Nah ini saya baca satu paragraf kemudian saya artikan ya. Indonesia ngantos sak menika tasih nandhang pagebluk arupi pandemi Covid-19. Dinten menika Selasa 15 Oktober 2021 kasus positif Covid-19 ing negari kita sampun mandhap kabandhingaken kalian dinten-dinten saderengipun. Sadangunipun 24 jam ing pungkasan wonten tambah 122 kasus positif
kapendhet saking data ingkang dipun andharaken dening Satgas Covid-19. Kanthi mekaten gunggung kasus ing negari kita sakmenika dados 4.220.206 wiwit sepisan kacathet kedadosan ing tanggal 2 Maret 2020 kepengker. Nah, oke ya, jadi Indonesia sampai sekarang masih mengalami musibah berupa pandemi Covid-19. Hari ini Selasa 15 Oktober 2021, kasus positif Covid-19 di negeri kita sudah menurun dibandingkan dengan hari-hari sebelumnya. Selama 24 jam terakhir ya, ada tambahan 922 kasus positif. Diambil dari data yang dikeluarkan oleh Satgas Covid-19. Dengan begitu, jumlah kasus di negeri kita sekarang menjadi 4.220.206 sejak dicatat awal kejadian tanggal 2 Maret 2020 yang lalu. Dene pasien Covid-19 ingkang saras dados 2.696. Saengga gunggung pasien ingkang saras ngantos sakmenika 4.046.891. Gunggung pasien Covid-19 ingkang tilar donya salebetipun 24 jam pungkasan cacah 88. Kanthi menika gunggung pasien tilar donya sedayanipun ing Indonesia amargi Covid-19 dados 142.261. Dene spesimen ingkang dipun titi priksa ngantos Senin 4 Oktober 2021 cacahipun wonten 211.514 ya. Jadi pasien Covid-19 yang sembuh menjadi 2.696 sehingga jumlah pasien yang sembuh sampai sekarang 4.046.891. Jumlah pasien Covid-19 yang meninggal selama 24 jam terakhir ada 88. Dengan begitu jumlah pasien yang meninggal seluruhnya di Indonesia karena Covid-19 menjadi 142.261. Kemudian spesimen yang diperiksa sampai Senin itu 4 Oktober 2021 jumlahnya ada 211.514. Johnny G. Plate ngendika bilih kathah kegiatan masyarakat ingkang nglirwakaken protokol kesehatan. Kanthi menika masyarakat tansah dipun emutaken supados tansah patuh dumateng protokol kesehatan. Ya, Johnny G. Plate berkata bahwa banyak kegiatan masyarakat yang melalaikan protokol kesehatan. Dengan begitu masyarakat selalu diingatkan supaya patuh terhadap protokol kesehatan. Mekaten pawartos dinten menika kula Talita Salsabila ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Arum kuncarane bangsa dumunung ana ing luhuring budaya. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih, matur nuwun, sugeng enjing. Ya. Demikian berita hari ini. Saya Talita Salsabila mohon maaf apabila ada kesalahan ya. Harum atau arum itu keharuman bangsa ya, tergantung kepada keluhuran budaya. Semoga selalu sehat ya, dan terima kasih, selamat pagi ya. Itu ya. Nah, sekarang kita lihat di sini ada 5 soal yang akan kita kerjakan ya. Sinten ingkang maos pawartos kala wau. Nah, siapa yang membaca tadi? Jawabannya tentunya adalah Talita Salsabila ya. Pagebluk menapa ingkang wonten ing Indonesia Covid-19. Kala menapa pagebluk kala wau wiwit dumugi Indonesia? Nah, ini mulai tahun 2020 ya, 2 Maret 2020 ya tepatnya. Kemudian saking pundi data ingkang dipun andharaken wonten pawartos wau. Nah, data tadi diambil dari apa? Ada ya, dari Satgas Covid-19 pastinya. Menapa ingkang jalari kathah masyarakat ingkang Covid-19 lah, karena banyak yang tidak memperhatikan protokol kesehatan. Nah, oke, di sini sudah saya tuliskan ya, karena diminta menjawab dalam basa krama. Oke. Nah, di sini ya. Jadi sinten ingkang maos pawartos kala wau? Pambiwara pawartos Talita Salsabila.
Pagebluk menapa ingkang wonten ing Indonesia? Pagebluk arupi pandemi COVID-19. Nomor 3, kala menapa pagebluk kala wau dumugi Indonesia ya. Jadi wiwit sepisan kasus COVID-19 kacathet kedadosan ing tanggal 2 Maret 2020. Saking pundi data ingkang dipun andharaken wonten pawartos wau? Data menika sumbere saking Satgas COVID-19. Menapa ingkang njalari kathah masyarakat ingkang kenging COVID-19? Kathah kegiatan masyarakat ingkang nglirwakaken protokol kesehatan. Itu ya, 1 sampai 5 menjawab dengan basa krama. Selanjutnya untuk yang B, ndelesih isine pawartos nganggo basa krama ya. Jadi mengkaji isi dari berita dengan bahasa krama. Ayo saiki sinau ndelesih isine informasi kang disemak. Nah, nomor 1, pawartos menapa kemawon ingkang wonten pawartos kala wau? Tembung-tembung enggal menapa ingkang dereng dipun mangertosi tegesipun pawartos menapa ingkang paling menarik kawigatosan? Sak sampunipun nyemak informasi saking pawartos kala babagan menapa ingkang pengin dimangertosi langkung kathah. Nomor 5, coba dipun serat ringkesanipun informasi saking pawartos kala wau. Oke ya, di sini sudah saya tuliskan juga ya. Nah, ini ya. Jadi pawartos menapa kemawon ingkang wonten pawartos kala wau ya. Jadi berita apa saja yang ada di berita di atas ya. Pawartos kasebut gadhahi isi menawi pagebluk pandemi COVID-19 ing Indonesia. Tembung enggal menapa ingkang dereng dipun mangertosi tegesipun ya, kata baru yang belum diketahui artinya. Pagebluk, spesimen, nglirwakaken, dan protokol ya. Pawartos menapa ingkang paling menarik kawigatosan? Nah, ini pawartos ingkang menarik kawigatosan menika menawi kasus COVID-19 wonten ing Indonesia sampun mandhap, nanging taksih kathah masyarakat ingkang nglirwakaken protokol kesehatan. Nomor 4, sak sampunipun nyemak informasi saking pawartos kala wau, babagan menapa ingkang pengin dimangertosi langkung kathah. Nah, ini babagan ingkang narik kawigatosan menika salah satunggali menawi protokol kesehatan ingkang dilirwakaken dening masyarakat Indonesia ya. Selanjutnya yang nomor 5. Nah, ini ya. Cobi dipun serat ringkesanipun informasi saking pawartos kala wau. Nah, ini ya. Jadi ringkesan dari informasi berita tadi yaitu pagebluk COVID-19 ingkang kedadosan wonten ing Indonesia, kasusipun sampun mandhap, nanging masyarakat kedah tansah patuh dumateng protokol kesehatan. Nah, itu ya tadi untuk penjelasan ulangan loro atau pertemuan kedua ya. Kemudian untuk ulangan telu atau pertemuan ketiga nanti kita bahas di video berikutnya ya. Terima kasih sudah belajar bersama. Semoga bermanfaat. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.